BJP a-slogan Sabka Saath Sabka Vikas pu alamthe non anta ledam un-epinlang. BJP ningkan pho charidet aphi anta bangso arong along kejun alang ave, tovar ave, me rihing ave pusi rat atum pen kahumri dam ahut nangchethandun. Lapen pini penke BJP aphan votes pipelo puta pupon. Kopili MAC constituency arlo Langmepi Ingleng arong along kedamtang Aru niphai 16 arni rat thurpak pen methang rong atovar cheselampon. Bangso arong arlo tovar ave, langbung langplet pensi don phokep throkep arat arnivang chehelat nanglo. Aphong aphong MAC aphan tovar nangselam pinangji pu choningri damlo. Bonta MAC Pawan Kumar ano chevarvi puta chethan. Kejun alang aphan ringvel nangpilo. Bonta karnuk phut 15 pen ring pakrolo. Bonta non anta lang kave. Lapen me rihing sitame avelang. Anglong along ke pini arnisi ke All Karbi Anglong along neke thekdam abangke alangtum sobse sob, sobse bikas. Alangtum kipu ke, lake pu matha-el pulote Arleng alam pen pulote, alangtum kachupindak kachupangthang iphak alam lo. Kalang lo. Min alam kachupindak kachupangthang iphak alam lo. Oh, kalang. Alangtum laso ateng pulote alangtum dak itum kam chun un nangji pulo. Kalang te. Oh, tovar pakka pakka nangji pulo. Anuttin ta itum, oh, anuttin ta sakori longthai nangji pulo. Oh. Alangtum ke item ateng pulote. Non pini arnisi ke thekdam long ke neke laso sobse sob, sobse bikas ke thekdam long ke. La langdam nang pulote, la MLA homosti phli angbong pen, neke thekdam long pulote, Dongkamukam inglonglo, Diphu inglonglo, la long. Non la don kep kelong ta methang angbong tangka chirung pensi kacheselam puta kachini. Lasi netum aphan ke BJP asorkar pen thang nangkerappon ave. Si non eboi MAC kilik along ke BJP aphan votes pipe puta chingkringpon. Ningkan pho angbong ke thang a-facility ta longle. Tovar anta kedo kedam anta heno, langbung angse tovar anta gari motor anta pon-e. Adon tin ta gari do kedo sitame netum ha main road along bikoksi chingdoipon lok, keso chevan atum anta dak gari bikoksi so dak king pen loksi dam nang na. Ke lapu helo, nelitum ningkan ko-an ningkan pho soselo non antok ta tovar nelitum kedo kedam hubida avepinlo. Antok ta. Alangbung langpet athaksi nelitum ke dobom dambomlo. Gari motor anta abangphutin ahemphu ta along ta gari do. Adon tin ta do. Sitame nelitum gari motor ta nelitum chepon un-e. Ekeng pen anta nelitum dam un-e. Gari motor ta non anta chevan un-e ajoine si dak ali alongsi nelitum bikang huplo. Lasi hem anta nelitum chevan un-edetlo. Komat MAC lo bangso arong lo? Laso homosti kapuri ke Pawan Kumar. Langmepi ke. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.